stopp ! Tempo klapp ! Selleks, et teha head videot, ei piisa ainult mõnest kvaliteetsest detailist. Vaja läheb kõike, kogu tervikut. Tasemel video tegemiseks on sul tarvis andekat režissööri. Mul liigu lihtsalt natukene kiiremini sinna poole, siis on... Hea silmaga operaatorit. Kaadriga 24-ga ja siis järgmine shot tuleb 35 mm. Võimekad produtsenti. 15 minuti pärast teeme lokatsiooni vahetuse. Valgusmeeskond, pange palun valmis end. Töökat valgusmeeskonda. Okei, tule natuke tagasi. Jep. Terava kõrvaga helimeest. Heli käib. Osavad filmeerijat. Nii pane värvi ka, see on valmis. Nii siis vajad sa hea ja toimiva video tegemiseks meeskonda, kes suudab iga täiusliku detaili panna kokku üheks pildiks. Megapixelis on kõik video tootmiseks vajalikud oskused esindatud. Oleme meeskonnana tegutsenud juba aastast 2014 ja loonud selle aja jooksul sadu ja sadu videoid. See pole meie jaoks lihtsalt töö, vaid viis oma võimeid rakendada, panustades video kui turundusmeediumi kvaliteeti. Sa mõtled, et kuidas see siis käib? Jaga meiega oma ideid ja eesmärke ning meie lisame sinna juurde tehnilised teadmised ja ühtseima meeskonnatöö. Tulemuseks on just selline video, nagu sa vaimusilmas ette kujutad. Võta meie meeskonnaga ühendust ja alustame su projektiga juba täna.